Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel Jackie and Kevin. Oke teman-teman, kali ini aku menemukan mobil truk besar teman-teman. Wah, dia sangat kotor teman-teman. Ih, jorok ya. Mari kita bersihkan teman-teman ya. Kita taruh wadah. Wah, ternyata ada banyak teman-teman ya. Ada 5 mobil lagi yang ternyata kotor teman-teman. Ini kotor sekali ini. Wow, ini sangat berlumpur teman-teman. Kita taruh dulu ke wadah ya. Waduh, ini sangat kotor teman-teman. Wah, kita masukkan lagi ke wadah. Wah, ini mobilnya cukup besar teman-teman ya. Wah, bagus. Keren. Kita taruh ke wadah. Wah, wadahnya tidak muat teman-teman. Ini kita lihat lagi. Ya, ini mobil sangat kotor. Ih, jorok teman-teman. Nanti kita bersihkan. Satu lagi teman-teman. Wow, ini ada anak dam truk teman-teman ya. Wow, ini dia. Wah, wadahku tidak muat teman-teman. Wah, wadahnya kurang besar ya. Tidak apa-apa teman-teman. Mari kita bersihkan teman-teman. Iya, kita coba bersihkan di daerah sini saja ya. Wah, aku bermain becekan teman-teman. Kamu boleh nggak bermain becekan? Wow, ini dia teman-teman ya. Kita lihat ini dia. Yang pertama ada dam truk. Wah, ini sangat susah dibersihkan. Wow, ini dam truk besar ya. Ih, susah dibersihkannya teman-teman ya. Dia banyak pasir, banyak lumpur teman-teman. Ih, kotor sekali. Wah, mari kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, sudah bersih. Wah, mantul teman-teman. Kita taruh sini dulu. Satu lagi teman-teman. Wih, ini mobil ambulan. Kita bersihkan dulu teman-teman. Sangat kotor sekali ini. Wah, ambulan. Wih, terlihat ya teman-teman ya. Ini mobil ambulan besar. Wow. Bagus ya teman-teman. Wih, tuh gawat darurat mobil ambulan. Kita taruh sini lagi teman-teman. Oke, satu lagi teman-teman. Wow, ini mobil apa teman-teman ya? Wih, ini mobil truk ekskavator teman-teman ya. Sudah kita bersihkan. Wow, bersih teman-teman. Tuh lihat, ada carukannya. Wow, tulisannya Cat Super Power Truck. Wah, jatuh. Waduh, mantul teman-teman. Kita taruh di sini. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Ini dia. Ini sangat kotor sekali teman-teman. Ini kita bersihkan. Wah, ini mobil truk Pertamina teman-teman. Wih, mantul teman-teman. Wih, sudah bersih ya. Wah, bagus teman-teman. Ini mobil sangat besar. Mantul. Kita taruh sini teman-teman. Op. Satu lagi teman-teman. Wow, ini mobil apa ya? Kotor sekali ini. Wih, kita mandikan dulu dia ya. Op. Wih, ini mobil balap teman-teman. Keren. Satu lagi teman-teman. Wah, ini mobil apa teman-teman? Ini mobil dam truk besar. Susah membersihkannya teman-teman ya. Kita mandikan dulu ya. Wih, pelan-pelan kita mandikan ini mobilnya. Wah, sangat kotor teman-teman. Wah, berat sekali. Terisi air dia.
Wih, belum bersih juga teman-teman ya. Wow, sudah bersih teman-teman. Kita lihat ya. Wih, dam truk besar teman-teman. Wih, keren. Oke teman-teman, mobilnya semua sudah kita bersihkan. Sampai berjumpa kembali di video selanjutnya. Dadah.